PNTL detein ona suspeitu ida ne'ebé alegadamente tenta taa diretór eskola ida iha suku Waitame, Uatulari. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Komandu PNTL Munisípiu Viqueque, detein sidadaun mane ida ho inisiál CDA, ne'ebé alegadamente tenta atu taa diretór Eskola Pré-Sekundáriu Jerál Uatulari Leten, Munisípiu Viqueque, bainhira diretór ne'e fila husi Viqueque Vila. Tuir kronolojia husi polísia, suspeitu ho kondisaun lanu, kondús motorizada halai ho velosidade maka'as, hasoru malu ho vítima iha dalan klaran, iha suku Waitame, hodi suspeitu taa vítima ne'ebé hanesan mestre ida, maibé kona iha kapasete. Polísia Komandu Munisípiu Viqueque halo ona atuasaun. Kronolojia husi kazu ne'e tuir informasaun ne'ebé mak relata husi Komandu Viqueque katak suspeitu ne'ebé mak agora detein iha sela polísia nian, ho kondisaun lanu, depois halai ho velosidade maka'as, hasoru suspeitu, hasoru vítima iha dalan klaran, vítima ne'e mestre ida. Depois, sira iha tentativa atu xoke malu, la jadi, nia mundu tuur, depois sai mai langsung taa vítima, kona nia kapasete, i depois komunidade ajuda vítima i suspeitu mós iha tempu ne'e bakas polísia kaptura. Daudaun ne'e katana ho motorizada ida polísia asegura ona iha Komandu PNTL Munisípiu Viqueque, hodi sai hanesan evidénsia. Aleinde ne'e, suspeitu ho inisiál CDA mós detidu iha sela Komandu PNTL Munisípiu Viqueque, hodi kumpre oras 72, molok aprezenta ba Ministériu Públiku Baucau. João Carlos, GMN.